Ini kwitansi kreditan panci Cing Nani. Eh, denger baik-baik ya. Banci zaman sekarang nggak pakai di kredit, dia minta cash. Enak aja. Panci, Olga, bukan banci. Panci. Kuping gua agak somplak. Mungke gile. Hah? Mata lu disoek. Enak. Belum pulang juga si Rika ya, Pap ya? Ah, ini bagaimana ya? Ini siapa? Ini dia. Lo dia. Eh, kemana yang? Beres yang? Hah? Beres, Pi, beres banget. Kita berdua ngomongin soal cinta. Dari hati ke hati itu lancar banget, Pi. Itu akibat ikan pedak, sayang. Itu artinya lu udah tahu dong namanya siapa, anak ke siapa, kuliah di mana, rumahnya di mana, iya kan? Hantu dia, Mam, yang belonan. Emang kenapa? Pas ayah mau nanya ada orang gila. Dia bilang masa mau mutilasi kita berdua? Ya udah, ayah kabur aja lari kocar-kacir. Mam, kalau gitu kita mesti turun tangan. Iya. Sebab ini anak kita. Harus. Jangan khawatir. Mami sama papi bakal belain lo. Terus, lu biasa ketemuannya di mana? Oh. Di itu tuh, di bawah pohon pisang, di dekat kantor RT. Pohon pisang dekat kantor RT. Oh. Ingat. Papi tahu. Iya. Ah, yuk. Yuk. Ayo, masuk. Mana? Kagak ada cewek lewat. Hah, yang ada cuma tukang sol sepatu, tukang ketoprak, tukang asinan. Masuk. Sini. Baksonya lengkap, Bu. Gue kagak beli bakso lu. Gue lagi nunggu orang. Bangkunya aja gue beli nih. Nggak dijual, Bu. Sini. Bukannya bakso yang laku, malah bangku yang laku. Cing Nani, cicilan panci, Cing Nani, Cing Nani, Cing. Aduh, apa-apaan sih lo? Hah? Teriak-teriakan Cing Nani, Cing Nani, Cing Nani. Kayak orang bangunin nyaur. Cing Nani lagi pansus ngurusin perjodohan Olga. Pakai pansus juga? Iya. Kayak senturi. Emang orang kaya doang yang ngurusin begituan. Gembel pun begitu juga sama. Ini kwitansi kreditan panci Cing Nani. Eh, denger baik-baik ya. Banci zaman sekarang nggak pakai di kredit, dia minta cash. Enak aja. Panci, Olga, bukan banci. Panci? Kuping gua agak somplak. Mungke gile. Hah? Mata lu disoek. Enak aja lu main nulis 1 juta. Apa-apaan lu? Mau gua kayak pindah agama lu? Lu lihat nih, ada obat ambeien, obat pusing, obat penenang. Apa-apaan lu? Begini ceritanya. Tadi kan Olga nabrak saya sampai melintir beberapa keliling tuh tadi. Saya pusing. Terus saya mau nagih nggak jadi. Saya ke dokter dulu, dikasih obat pusing. Terus ngerembet ke penyakit lama, ambeien. Dan dari situ saya hidup jadi nggak tenang. Dikasih obat sama dokter, obat penenang. Aduh, dodo esongan api body. Enak aja lo, ha? Eh, Kang Kredit, denger baik-baik ya. Yang gue tabrak kan cuma, yang gue mau bayar kan cuma ini doang kreditan, panci. Kok jadi merembet macem-macem penyakit lo? Nggak bisa. Pokoknya gue cukup bayar kreditan panci. Dan ingat, nggak bayarnya juga sekarang. Tomorrow. Ya, makin nggak tenang ini. Sini. Gue mau cerita. Cucu gue yang paling ganteng mau dapet jodoh. Iya, ceweknya cakep bener dah. Lu aja sih lewat dah. Oh, syukur deh. Bu, sambil duduk-duduk, minum ini, Bu. Bisa tambah sehat. Ini satu botol cuma 2.000. Siapa yang mau minum? Orang gue cuma mau cerita. Pelit. Berani-berani. Pap, Hah? kita kudu bangga nih, Pap. Anak kita nih, si Rika, dalam hitungan hari aja udah dapet cowok idaman, Pap. Ya tapi karena siapa? Karena gue. Kan lu tau sendiri, anak kita suruh keliling ke kampung. Artinya biar dilihat orang. Hah? Biar deket sama jodohnya. Ngerti nggak lu? Iya bener juga, Pap, ya. Lu bagaimana? Iya, Pape kalau dipikir-pikir, janda aja bisa laku. Masa anak kita cakep, seksi, anak orang kaya kagak laku? Nah itu dia. Apa gue bilang makanya? Kenapa lagi, Pap? Setor gimana nih? Gue pesan. Papi! Aduh, ampun udah punya laki perutnya kagak beres. Urus sendiri aja deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok abang ada? Nggak ada, Bang. Kenapa, Bang? Bang Sor, nahan kok. Nggak nahan kok, saya nggak. Enak aja, Bang. Kemarin diundang tahlilan kagak mau datang. Sekarang aja datang mau beol. Pok, saya nggak nahan, Pok, ya. Nggak bisa. Ayo, keluar. Keluar, cari tempat lain, Bang. Gaya-gayanya si dia nih. Kelihatannya kayak lagi nyari-nyari. Gimana ya? Tapi modelnya sih kayaknya jande nih. Jande deh. Yang penting cucu gue laku. Katanya biasanya ketemuannya deket pohon pisang. Kok kagak ada bau-bau cowok ganteng di mari? Pohon pisang noh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau cari siapa? Gue tahu. Lu mau cari cucu gue kan yang ganteng, keren, yang lelaki sejati. Iya kan? Tapi, Cing. Duduk dulu, duduk. Geser dikit. Iya. Gue tahu perasaan perempuan. Lu malu kan? Lu mau nyamperin ke rumah cucu gue? Ya? Ibu siapa ya? Nama bekennya Cing Nani. Oh, Cing Nani, iya. Lu siapa namanya, manis? Ayah Sopi, Cing. Cakep-cakep kok namanya. Sapi? Iya, bukan sapi, Cing. Tapi Sopi, Sophia. Sopi, iya. Sophia, iya. Sophia. Udah bener begini aja. Neng. Iya. Rumahnya di mana? Ayah tinggal di RT 7, nomor 4, Cing. Memang kita udah jodoh ya, ketemuannya di sini. Cucu gue bakalan seneng bener deh. Dia orangnya ganteng, cakep, maco. Sekarang juga gue mau ngelamar. Makasih ya, Cing ya. Itu pasti neneknya cowok ganteng yang didemenin sama si Rika. Dia mau ngelamar hari ini. Gua kudu kasih tahu laki gue sama si Rika. Pasti pada demen dah. Murs. Bang Tajir, ntar dulu di dalam masih ada orang. Hei, keluar, hei, cepetan, hei. Makan jadi kali ini. Ntar dulu, Pak. Berjabat dulu yang. Aduh. Mau kemana lu? Mau berak. Ya, gua duluan dong. Gua dari subuh tuh berak, tau nggak? Gua maghrib. Lu berani kurang ajar sama RT? Ya, apa urusannya gua tanya? RT sama berak. KTP lo gua nggak urusin. Minta surat gua nggak perpanjang. Berani sama gue lo? Gua bisa pindah dari sini, ngerti nggak lo? Pindah? Semua orang ada mau tampang muka lo. Sono, pindah di mana? Hutan. Ya lu kalau masuk-masuk deh. Kalau nggak bareng. Najong, emang homo? Ini gara-gara lu, ngerti nggak lo? Mendingan gua berak di kali, ngurus banget. Karena tuntutan cinta, Olga harus latihan ciuman. Sayang, maukah engkau aku cium atau aku cipok? Mau. Biar becek bibir gue. Olga, Olga, Olga. Kenapa sih, Nek? Heboh banget, Nek. Nenek udah ketemu sama dia. Namanya Sofi. Tinggalnya di RT 7 nomor 4. Terus, Nek, terus, Nek, terus, Nek. Terus dia setuju. Dia seneng banget. Setuju dia dilamar sekarang juga nih. Dia mau dilamar, Nek. Kalau dia mau dilamar, Nek, langsung aja, Nek, dikawinin aja. Ih, mana bisa? Satu-satu dong. Gimana sih lu kagak sabaran? Gini deh, abis dilamar, langsung masuk kamar. Coba, Nek, bilangin sama tuh orang. Apalagi itu, tahu haram hukumnya. Sekarang nih kita mesti siap-siap nih mau ngelamar dia. Ya, persiapan buat ngelamar dia. Gue mau ke rumah Pak RT. Biar dia yang ngurusin semuanya di lamaran ya. Biar beres-beres. Yeah. Bagaimana masalah Facebook? Ada nggak anak perawan di sini yang hilang? Oh, nggak ada Pak RT. Aman. Pak RT, ada yang main catur. Tangkap jangan? Jangan. Kalau main perempuan di sini baru tangkap. Siap Pak RT. Pak RT, kebetulan saya baru aja mau ke rumah. KTP saya habis, mau memperpanjang. Kagak bisa. Standar KTP emang 7 cm. Kalau gue perpanjang 500 meter, repot lu bawanya, tahu nggak? Tahu. Ya, Pak RT, kebetulan ayah mau ke rumah Pak RT. Untung Pak RT kerjanya berkeliaran, jadi ketemu deh di sini. Enak aja lu ngomong. Lu kira gua kambing? Ini yang namanya patroli. Ya maksudnya gitu. Udah. Pak RT, sini, yuk, masuk. Rayu lo. Apa? Sini. Iya, sini. Ini kursinya. Aduh. Beneran betul dah. Begini nih Pak RT, saya mau minta tolong nih. Si Olga, cucu aye. Nah, dia udah punya demenan nih. Cakep anaknya. Maksud aye nih, sekarang nih mau dilamar. Alhamdulillah. Kapan emangnya? Ya sekarang. Makanya aye mau minta tolong urusin deh tuh semuanya, ya. Mana daftar harga proyek kita? Gali sumur 1 juta, ubin, poles ubin 800. Tebang pohon gede 1 juta. Lah, Pak RT, bisnisnya ngerambat kemana-mana. RT, biar tahu, ini RT gue. Oh iya, bener-bener enak ya. Iya. Alamat terus. Lamaran 2 juta. Hah? 2 juta? Mahal bener Pak RT. Ya Allah, mahal bener Pak RT. Kurangin deh, napa Pak RT? Kenapa saya, Pak RT? Kurangin lah, ya kemahalan tuh. Pakai musik tanjidor, pakai ondel-ondel. Semua orang yang gue bawa tanggungan gue, tahu nggak lo? Ini udah murah, ini juga harga janda, tahu nggak? Harga janda. Kalau pakai drum band, 5 juta, Cing. Ya deh kalau gitu, ya deh, setuju deh. Yang penting lancar semuanya ya Pak RT ya. Jangan sampai ketinggalan ya, jangan sampai kurang.